тулгаха ерээб, түрүүшын дуран, түрүүшын дуран. Талхи бэшэ ябагдал даа, зохидхон шамда дурлагдал даа. Далнашье үнгэрэл даа, түрүүшын дуран, түрүүшын дуран. Далнашье үнгэрэл даа, түрүүшын дуран, түрүүшын дуран. Гансалхид хэлэдээ мүнхэ һэн даа, газар дэлхэй инаг дуран. Хүхын дутаа һүнинүүд хабарайхин урагынууд галхайдаш мүнхэ һэн даа, түрүүшын дуран, түрүүшын дуран, түрүүшын дуран, түрүүшын дуран. Тэрэ манай радиодо хүдэлдэг хадаа Долгор Ринчиновна Доржиеватай хүдэлнэ ха юм даа. Тиигээд тэрэ хүмнай ехээр юу зохёодог. Ну, шүлэг бэрхээр зохёодог гэжэ бидэ мэдэхэ байнабди. Нэгэ жаахан хэһэг манда хөөрэжэ үгыт, манай энэ журнал уншагшадта, блогтой танилсагшадта. Тэрэ хэһэг радиодо хүдэлдэг байһан. Радиодо 6 жэл хүдэлхэдөө, Долгор Ринчиновнатай нэгэ литературна дамжуулга хэдэг байхадаа, уран зохёолой, бидэ нэгэ кабинедтэ һуудаг байһан байгаабди. Тиигээд лэ нэгэ дахин стол дээрэнь нэгэ шүлэг байгаа. Тэрэ шүлэгыень абаад, гитара кабинет соомнай байһан байгаа. Тиигээд тэрэ шүлэгыень абаад, нэгэ сходу нэгэ дуун бии болошоһон. Одоо 3 минута соо бии болоһон тэрэ дуунь. Тиигээд һүүлдэнь тэрэ Долгор Ринчиновна хэлэнэ: «Энэ дууешни Мэдэгма Доржиевада үгэхэ байһан байгаа хүн гү?» гэжэ. Тиигээд номдо гэһэн шүлэг байһан байгаа юм даа. Ёһоороо. Болоходоо һүүлдэнь. Тиигээд энэ дуумнай «Тэнгэриин долоон үбгэд» гэжэ дуун гээшэ. Энэ дууе эгээл түрүүн манай Россиин арадай артист Михаил Гомбоевич Елбанов дуулаһан байна. Энэ эгээл түрүүн 94 ондо Баяр Хамаев, Мэдэгма Доржиева, Агван Борбоев гээд бидэ дүрбэнэй сольно творческий вечерымнай энэ Будамшуу театр хэһэн байна гээшэ Михаил Гомбоевич Елбанов. Тиихэдээ эгээл түрүүшын энэ зохёохы ажалымнай үдэшэ болоһон байна гээшэ. Тиигээд тэндэһээл бидэ дүрбэн саашаа ябажа эхилээ һэмди. Майн 24-дэ болоһон, 94 оной, тиихэдэ майн 17-до Баяр Батодоржиевай зохёохы ажалай үдэшэ болоһон байна гээшэ. Тиигээд тэрэ Баярай зохёохы ажалай үдэшын урда манай нэгэ танил басагамнай, Баярыеш таниха, намайеш таниха басаган хэлэһэн байна. Юун, миин бэ ябажа ябаа хүнтэ: «Баяртнай хэжэ байна гү, тандаа хамтараад нэгэ юумэ хэжэ гэдэг» гэжэ. Бидэ билетнай тэрэ тиихэ үедэ хэды холбоотой байгша юм даа. 50 түхэригтэй бали хэды байгша юм даа, тэрэ үнэгүй байдаг байгаа л даа. Яһала тэрэ сагаараа яһала үнэтэй байдаг байгаа, тиигээд лэ хоёр үдэр соо билетнай үгы болошохо юм. Тиигээд тэндэ Михаил Гомбоевич энэ дуу юумэ дуулаһан байна. Тиигээд Бадма-Ханда Аюшеева һүүлдэнь дуулаһан, Инна Шагнаева дуулаһан байна. Тиигээд энэ дуун эндэ даа хүнүүд ехэ һайшаадаг. Өөртэнь надоел болошонхой юм гү, ямар юм. Хүнүүдэй ехэ һайшаадаг байхадань би хаяад дууладаг юм даа. Хаяад дууладаг юм даа. Тэнгэриин долоон бүлгэдэ хүндэн донорим ашида. Дууранай аялга урадалжа, мүнхэдөө бидэнэй эдеэдэ дууранай аялга урадалжа, мүнхэдөө бидэнэй эдеэдэ. Тэрэнгиин ягаан сэсэгүүд үнэн долоором ургада, наранай элшэ уралжа, газарта дураяа хүргэдэг. Наранай элшэ уралжа, газарта дураяа хүргэдэг. Тэнгэриин долоон бүлгэдэ сэдьхэлдээ дуудан хүндэлнэ. Аянай утада тэнгэлжэ, наһандаа үндэрөөр сэгнэдэг. Аянай утада тэнгэлжэ, наһандаа үндэрөөр сэгнэдэг. Тэрэ та иигээд дуу бэшэдэг, дуу зохёодог хүн байна гэжэ абаб даа. Тиигээд та энэ иимэ бэлигээ хэдытэй байхадаа, ямар сагта өөр соогоо обёорһон байна гээшэбта? Һургуулиин байхадаа би шүлэг уншахаа ехэ дурагүй байдаг байгааб. Онсол рассказуудые уншаха, бүхы Хэжэнгын аймагай Үлзытэнгэ библиотекын номой сангай бүхы прозыень хуу уншадаг байгааб буряадаар. Тиигээд шэнэ ном хүлеэжэл һуудаг байгааб. Тиигээд бүхы прозые уншаһан юумэмни мүнөө ехэ туһатай гэжэ би һанадагби. Тиигээд лэ һүүлдэнь энэ буряад хэлэ бэшэгэй факультедтэ ороһон хойноо би нэгэ шүлэг бэшэдэг боложо эхилээ һэм би. Нэгэ шүлэгтэ нэгэ һүзэгтэй боложо эхилээб. Түрүүн шүлэг гээшэ юундэб даа, нэгэ тоодоггүй байгаа. Тиигээд нэгэдэхи курста һуража байхадамни, би түрүүн институт культурада һураһан хадаа, нэгэ бага нүгөөдэл һэн аха байдаг байгааб. Тиигээд 70 оной хүбүүдтэй һураһан байнаб. Тиигээд Мухар-Шэбэр аймагай Бадар Ендонов, Түнхэнэй аймагай Намсарай Цыренов гээд, тиигээд Алексей Леонов гээд нэгэ Загарайн хүбүүн, ород хүбүүн. Бидэ гурбан бурсагта һурадаг байгаабди. Тиигээд Леоновнай историк хүн байдаг байгаа. Тиигээд лэ Мухар-Шэбэрынхимнай түрүүн дурлаа юм гээд хабаруулаад лэ, тиигээд лэ тэрэмнай шүлэг зохёожо эхилээ. Тиихэдэнь манда тэрэ халдаад, Намсараймнай зохёожо эхилээд, би һүүлдэнь зохёожо эхилээд. Тиигээд тэрэ гэнтэ мэдэн гэхэмнай историкнай хэмээхэн, Леонимнай, Леонымнай хэмээхэн шүлэг зохёодог болонхой. Нэгэ хомсогоо гурбуулаа шүлэгүүдые зохёодог болонхой байжа байгаа. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэ нэгэ шүлэгүүдые зохёоһон байнаб. Һүүлдэнь 97 ондо тэрэ шүлэгүүдни, дуунуудни ноотойгоор түрүүшын ном боложо гараһан байна. Тиихэдэ саг һайн байдаг байгаа. Минии нүхэр хүбүүн, Бичираагай Харланай хүбүүн Юрий Хандажапов гээд ном гаргахадань ехэ туһалһан байна типографида. Тиихэдэ мүнгөөшье гаргахагүй, тэрэ электроэнерги юумээр хайшан гээд даа, энэ андалдаан юумэн болодог байгаа лэ. Тиигээд тэрэ үедэ тиигээд гоёор гаргаһан байгаа, 5000 экземпляр. Тиихэдэ миллион байгша гү, юун байгша гү, би һананагүйб. 9000 гү, 9 миллион гү. Тиимэрхүү мүнгэн байгша. Тиигээд мүнөөнэй үедэ хадаа тэрэмнай ехэ хүнгэн сэнтэй байгаа юм даа. Мүнөө 5000 экземпляр ном гурбан печатный листээр гаргаха гээшэмнай ехэ хүндэ. Мүнөө ехэнхинь энэ компакт-диск, CD-альбом, DVD-альбом, кассета юумэнүүдые гаргаха гээшэмнай һураггүй бэлэн гэжэ би һанадагби. Тэрэ энээниие хүн зон ехэ шагнана. Машина юумэ соогоо элдэбын газарта ябахадаа шагнана ха юм даа. А номыемнай ноото мэдэхэ хүмнай үсөөн шэнги байдаг. Тиигээд лэ, но, ном гээшэ хадаа, кассета юумэн дээрэ хадаа би һанадагби, мүнхэ юм ааб даа гэжэ. Номой сан юумэ соо байха яаха, хэдышье олон жэл үнгэрхэдэ тэрэ хүн абажа хараха аргатай байха. А диск юумэднай нэгэ хэды жэлдэ наадаад лэ тэрэмнай дүүрэхэ, тиигээд дахин гаргахадаа лэ байха юм ааб даа, тиимэ юм болоно гээшэ. Тиигээд дуу зохёохо дээрээ гэнтэ лэ 89 ондо хамтын байрта һуужа байтараа би «Түрүүшын дуран» гэжэ дуун эгээл түрүүн мүндэлһэн байна гээшэ, 15-аад минутын саг соо мүндэлһэн байна. Тиигээд би һүүлдэнь ойлгоо һэм би, энэ нүхэдүүднай яаха, хэзэгтэй тиимэ зон олон нүхэд соомни. Тиигээд тэдэниие ойлгуулжа үгөө һэм би, һүүлдэнь нээрээшье тиимэ гээшэ гэжэ би һанадаг болонхойб. Үнэхөөрөө тиимэ байһан байха юм даа гэхэдэ, 15 минута соо, 3 минута соо хүнэй хайшан гээд тархи соо ямар хүгжэм бии болохо юм бэ? Зарим зон иигээд яана ха юм, би зохёошооб гээд лэ, һүүлдэнь һайрхаха саг, дээгүүр һанаа тээшэ болохо саг болодог гээшэ. Тиихэдэнь энэн дээрээ энэмнай минии зохёоһон гү, али ондоо композитор юумэ зохёоходоо, тэрэ зохёоһон юм бэшэ, тэрэмнай тусхай юм, зониие һайн багша хүн тэнгэри һэргээдэнэ, һайн гураашууд юм шэнги һэргээдэнэ. Тиихэдэнь энэ Дархан тэнгэри гээд, энэ баруун хада зүгтэ байдаг тэрэ Дархан тэнгэриһээ энэ зохёохо ажалтай зониие эльгээдэг, тэрэ уран зурааша, уран зохёолшо, дархашуул, энэ ювелир гэнэбди, энэ иимэ зониие, искусствода, соёлдо хабаатай зониие эльгээдэг байна. Тиигээд тэдэмнай хадаа тэндэһээ дээрэһээ командировочно зон гээшэ. Командировкада ерээд лэ, тэрэ командировкаяа һайнаар бүтээхын түлөө ерээд байхадаа, байгаад лэ үдэ, хүбүүн түрөөд лэ, томохон болоод лэ, тэрэ бэлигнай гаргажа эхилхэдээ, бэлиг гээшэмнай тэрэ дээрэһээ командировкамнай болоно, тэрэ тархи руумнай нэгэ юумэ дамжуулна ха юм даа, тэрэ Дархан тэнгэриһээ. Тиихэдэнь тэрэниие тэрэ хэды минута соо нэгэ энэ хөрөөшье нэгэ тархи соо нэгэ юумэ сохижо шэнги оршон, нэгэл хэды минута соо иигээд орошодог. Тиигээд тэрэнээ бидэ хүнүүд антенна шэнгеэр хүндэ дамжуулха ёһотой болоно. Тэрэнээ мүртэйгөөр дамжуулха, хүн шэнгеэр ябаха. Үгы һаа тэрэ бэлигые һөөргэнь абажа ошохо саг болодог гэжэ би һанадаг. Би энэ түүхэдэ, ну, би зохёогоо гээшэб, би гайтай гээшэб, би хүрэхэй гээшэб гэжэ өөрыгөө тиигэжэ һайрхажа ябаха хүн ябагүй. Тиигээд би мүнөө нэгэ продюсирование ажал ябуулха дээрээ энэ залуушуулдаа хэлэжэ байдагби, тиигэжэ һайрхажа болохогүй бшуу даа, таанад дээрэһээ тиимэ бэлигтэй зон гээшэбта, тэрэнээ хүсэд бүтээжэ, энэ наһан соогоо ябаха ёһотой зон гээшэбта гэжэ би хэлэдэг. Тиигээд тиихэдэл энэ хэды минутын соогуур энэ дуунууд бии болодог. А зарима дуунууд тиигээд энэ удаан зохёохо, энэ хүнэй таарахагүй, ганзага таарахагүй гэжэ байдаг бэшэ гү гэжэ би һанадаг би. Зарима хүнтэй яһала бараг шүлэг шэнги байгаад лэ зохёоходошни тэрэ дуун урагшаа гарахагүй даа. Тиигээд лэ нэгэ хоёр дээрээ дуун болоод ябаха тиимэ дуунууд байдаг. А зарима дуун сэдьхэлээрээ таараһан хүнүүд, ганзага таараһан поэттэй бэшэ һаа, үгы һаа. Би үнэхөөрөө һанадаг би, нэгэ хүнэй зохёоһон юм гээшэ, нэгэ хүнэй нэгэ сэдьхэл болоно ха юм даа тэрэ. Тэрэ үгыень хүгжэмынь зохёохо дээрээ тэрэ һайн гэжэ һанадаг би, эндэ гэхэдэ. Тэрэ нэгэ сэдьхэлһээ гараха дээрээ тэрэмнай удаанай дуун болодог гэжэ би һанадаг би. А зарима хүнтэй иигээд ганзага таараа һаа, баһал һайн дуунууд болодог. А ганзага таараагүй һаа, дээрэ дуу бэшэхэ гээшэ ехэ, өөртэшье хүндэ, хэдэн арбаад, хорёод үдэр соо тэрэниие бэшэхэш, бэшээ болгоходошни тэрэ тэнгэриһээ, тэрэ дээрэһээ түһэһэн шэнги гэнтын юм бэшэ, тэрэ удаан зохёоһон юумэшни болоо бэшэ, тиимэ болодог гэжэ һананаб. Тиигээд та өөрөө дуу зохёодог хүн байхадаа, баһал дуунда дуратай хүн байна гээшэ гүт саанаһаа. Тиигээд танай тон дуратай поэт гү, композитор гү, хэн гээшэб? Минии энэ буряад композиторнууд сооһоо Базар Цырендашиевые ехэ сэдьхэлтэйгээр бэшэдэг хүн гэжэ би һанадагби. Ехэл энэ хүнэй дуунуудта би ехэ дуратайб. Тиигээд ород композиторнууд сооһоо, ну, современности гэнэбди, тэрэн сооһоо хэнэй дуун һайн гээшэб гэхэдэ, ну, хэнэй дуун ехэ гоё байна. Юрий Антоновой дуунуудые би залуудаа ехэ гоё гэжэ һанадаг юм би. Ехэ удхатай дуунуудые бэшэдэг байгаа. Энэ Виктор Пеленягар гээд би мүнөө танил болонхойбди. Тиигээд тэрэ хүнэймни үгэнүүдынь ехэ удхатай үгэнүүд гэжэ би һанадаг би. А дуушад сооһоо болохо болоо һаа, дуушад сооһоо, ород группа сооһоо любой группа ехэ һайн гэжэ би һанадаг. Мүнөөнэй группанууд сооһоо. «Кино» группа мүн лэ ехэ һайн группа байгаа. Удхатай дуунуудые бэшэдэг байгаа, энэ Виктор Цой гэжэ хүмнай. Буряад дуушад соо ехэ дуратай, һайнаар дууладаг хүн гэжэ би һанахадамни, энэ Эрдэни Батсух нүхэрни ехэ хүнэй сэдьхэлдэ оромоор дууладаг гэжэ би һанадагби. Тиигээд энэ аха захашуул сооһоо эгээ түрүүн намайе ехэ олон залуушуулые дэмжэһэн юм даа. Тиигээд эгээ түрүүн эхилжэ байхадамни дэмжэһэн энэ Дугаржаб Дашиев ехэл сэдьхэлээрээ дууладаг хүн байгаа. Тиигээд тэрээндэ нүхэндэ ехэ дуратай байжа, энэмнай үнэхөөрөө арадай артист болоно ха юм даа, дуушан болоно. Та өөрынгөө тон дуратай дуугаа гитар дээрэ, ямар дуу гитар дээрэ наададаг гээбта? Танай өөрын ехэ дуратай дуун гү? Гитар дээрэ болохо юм гү? Ну, ехэл Базар Цырендашиевай дуун. Одоо гээд эжы хүбүүн хоёр тухай дуу шагнаба гээшэ аабза даа. Тиигээд энэ үхибүүдтэ зорюулагдаһан дуу та бэшэдэг гүт? Би нэгэл дуу бэшээ юм би. Нэгэ нүхэр хүбүүн ерээд, басагамни Сагаан һарын нангинда дуулаха байна, тиигээд дуун, шэнэ дуун хэрэгтэй гэхэдэнь, түрүүн дуу бэдэрээбди. Яагаад үзөөд лэ. Түрүүн нэгэ дуу бэшээ юм, «Наран» гэжэ дуун. Тэрэниие хаяа нэгэ эндэ тэндэ үхибүүд дууладаг. Би тэрэ дуугаа мүнөө һананагүйб. Ойлгостой. А тиигээд юун тухай һурахаа һанаа гэхэдэ, мүнөө гээд та продюсераар хүдэлдэг болоод байна гээшэ аабза даа. Тиигээд энэ продюсер гээшэмнай ямар мэргэжэлтэн бэ? Ямар ажал хэдэг бэ? Нэгэ тодорхойгоор хөөрэжэ үгыт. Үнэхөөрөө, иигээд лэ, ну, баруун, ну, западай юугээр болохо болоо, продюсер гээшэмнай ехэ мүнгэтэй, ехэ баян хүн байха ёһотой юм ааб даа гэжэ би һанадагби. Бүхы юумэ раскрутка. Но манай эндэмнай тиимэ арга боломжо байгаагүй. Тиигээд лэ би энэ долошуулые дээшэнь яахада өөрынгөө арга шадал хэрэглэдэгби. Өөрынгөө дуунуудые юу хэхэ, тэдэниие дэмжэхэ, тэдэниие альбом юумэ гаргаха, концерт юумэ хэхэб, тэдэнээ хайшан гээд зондо мэдээжэ болгохоб гэжэ. Өөрөө журналистаар хүдэлһэн хадаа энэ газетэ, телевидени юумэдэ хүдэлһэн байна. Тиигээд тэрээр хайшан гээд, ямар аргаар тэдэниие миин ошоод гаргашаха бэшэ, энэ газетэ юумэн дээрэ заголовок, энэ юумэнүүдээ ехэ дулдыдадаг гэжэ би һанадагби. Хайшан гээд, ямар нэрэтэй байнаб тэрэ статьяниинь, ямар фото зураг гаранаб тэрээн дээрэ, хайшан гээд, ямар стилээр бэшэнхэй байнаб, залуушуулда һайшаагдахаар бэлэй, эндэ тиимэ элдэбын арга байна ха юм даа, тэрэниие хайшан гээд хүнэй энэ анхарал татахаб гэжэ. Энэ мүнөөнэй үедэ энэ хүнэй анхарал татаад, би һанадагби, энэ залуу дуушад гараха дээрээ хуушан дуунуудые ехэ дуулангүйгөөр шэнэ дуунуудые дуулахадань һайн байха гэжэ би һанадагби. Эндэ бүхэндэ хуушан дуунуудые зарима энэ дуушад дуулаһан байна ха юм даа, олон дуушад дуулаһан байна. Тэдэнһээ дээрээр онсо янзаар дуулажа шадаагүй һаа, тэдэниие дахин дуулажа, тэрэ бэеэ дабаһан хэрэгтэй гэжэ би һанадагби. Ну, дан урданай мартагдажа байһан дуунуудые шэнээр гаргахада ехэ һонин байдаг гэжэ һанадагби. Но һая үедэ дуулажа байһан, например, энэ Зоригто Тогочиев баһа ерээд дуулажа шадаха бэшэ аал даа, тэрэ дууень һажааһаар хэрэгтэй гэжэ би һанадагби. Нэгэ баһа хүн гээд дуулажа шадаха бэшэ аал, тэрэ дууень мүн лэ һажааһаар хэрэгтэй. Тэрэнэй мүн лэ энэ гэртээ, энэ тэндэ дуулаха юм ааб даа. Энэ ехэ тайзан дээрэ тэрэ дуунуудые гаргажа, һармагшан шэнги һажаажа байна гэжэ би ехэл һанадагби. Тиигээд шэнэ дуунуудые гаргаад лэ, шэнэ, энэ, зохёодог зомнай олон байна ха юм даа. Тиигээд нэгэ үедэ хэды продюсер центрнүүд бии боложо байжа, нэгэ Молдаев манда грант гэһэн үедэ, продюсер центрэй үедэ, мүнөө продюсер центр түбүүд бии болохо һанаатай байгаад, тэдэмнай дуу, өөһэдын юумэ композиторнууд гүйгөөр, өөһэдын тиимэ арга боломжогүйгөөр хайшан гээд ямар продюсер центр түб байжа шадахаб. Манай иигээд мүнөө ябаха дээрээ урданһаа нүхэсэһэн энэ нүхэд олон байха дээрээ тэдэнһээ дуунуудые абаад лэ, таараха дуунуудые, хэндэ ямар залуушуулдамнай тэрэ хэнэй дуун таарахаб гээд лэ, тэрэниие хүйгээд лэ, яахадамнай тэрэ хоолойгоорнь иигээд би иигээд зохёохо дээрээ урдамни хаяа иигээд харадаг, хэн таарахаар байнаб гэжэ. «Үнгэтэ сэнхир дэлхэй дээрэ» гэжэ дуу зохёохо дээрээ би үнгэржэ байгаа һэм би, энэхэн дуун Эрдэни нүхэртэмни сохом таараха гэжэ. Юундэб гэхэдэ, хайшан гээд, ямар аргаар тэрэ монгол хүн хадаа зарим буряад үгэнүүдээ нэгэ даа ондоошохоор дуугарха һанадаг. Тиихэдэнь тэрэ Виктор Цой хайшан гээд дууладаг байгааб, тэрэ ямар хоолойтой байгааб, тэрэ ондоо ямаршье хүнэй тэрэ дууе дуулахадань тэрээндэ лэ жар болодог байха юм даа. Тэрээндэ тиимэ онсо тиимэ юумэтэй байдаг. Тиихэдэнь энэ Эрдэнимнай энэ мүшэтэ дэлхэй дээрэ, мүнхэ дээрэ дуулаха дээрээ зарим үгэнүүдынь нэгэ даа харюушаг дуулаашаа, тэрэмнай хүндэ ехэл һайшаагддаг гэжэ би һанадагби. Тэрэ ямар даа шарм үгэдэг гэжэ би һананаб. Тиимэ өөртөө дуушанда няалдашаха тиимэ дуун байдаг, дуунууд байдаг лэ даа. Тиигээд тэрэ таараал һаа, тэрэмнай урагшаа ябаа гээшэ. Тиигээд ямар дуунһаа залуу хүн эхилнэб, эгээ түрүүн. Эгээ түрүүшын нэгэ хоёр-гурбан дуунһаа ехэ дуулддаг гэжэ һанадагби. Энэ хүн хайшан гээд тэрэ дуугаа олондо тараажа шаданаб, олоной сэдьхэл тэрэ дуугаараа эзэлжэ шаданаб, тэрэ тиигээл һаа, тиимэ арал, тэрэниинь бүтээл һаа, тиигээд лэ тэрэ энэ хүмнай саашаа ябахадань ехэ туһатай байдаг лэ даа. Тиигээд мүнөө тон шэнэ дуунууд ямар байнаб? Тэрэ олон шэнэ дуунуудайнгаа нэгыень манда дуулажа үгыт даа. Олон шэнэ дуунуудайнгаа нэгэ. Би анханһаа хойшо энэ һургуулида ородог байхаһаа хойшо ехэ шүлэг юумэ сээжэлдэхэ ехэ дурагүй байдаг байгаа. Аха. Тоодо ехэ бэрхэ байдаг байгааб. Ана шүлэг юумэ сээжэлдэхэ гээшэнь ехэ улам болохо. Тиигээд мүнөө зохёоһон дуунуудайнгаа, һүүлэй үедэ зохёоһон дуунуудайнгаа нэгыень мүнөө иигээд бодоод байхадамни, бүхы олон энэ ородой эстрадын, хари гүрэнэй эстрадын, буряад эстрадын дуунуудые бүхы хүгжэмыень би ехэнхинь мэдэхэб гэжэ би һанадагби, а үгэнүүдые мэдэхэ гээшэмнай гайтай юм. Тиигээд би үнөө гээд лэ зохёогоод лэ, үнөө үгы абаад лэ, үгы һаа, өөрынгөө үгэ дээрэ зохёогоод лэ, тэрэнээ энэ залуушуулдаа үгэнэб, энэ мүнөө Вера Шобосаеватай хүтэлнэб. Залуушуул байна, үшөө олон байна. Инна Шагнаеватай олон жэлдэ бидэ сугтаа хүдэлнэ гээшэбди. Тиигээд лэ эдэ дуушад юумэдтэй, энэ залуушуулдаа Ринхинда Стренова, Ирина Шагдурова гэхэ мэтэ олон, олон дуушад байна ха юм даа залуушуул. Тиигээд дуураһамнай энэ «Мүнгэн хуншубан» гэхэ конкурсоомнай дуураһаа дээшээ гаражал байна залуушуул. Тиигээд тэдэнтэй дуунуудаа хубаари болгон үгөөд лэ. Һүүлдэнь өөрөө эндэ тэндэ дуулаха гэхэдэ, нэгэ сүлөөтэйгөөр һуужа, тэрэндээ сээжэлдэхэ юм байна гэжэ би һанажа байна. Зай, зай. Тиигээд та өөрөө энэ ородой ехэ композиторнууд гэнэ гээшэт даа. Манай гүрэнэй ехэ композиторнууд Перенягаров Виктор гээд таниха байнат. Тиигээд үшөө ямар композиторнуудтай ехэ харилсаа тогтоонхойбта? Би Москватай би тиимэ олон хүнтэй танилсаагүй хүн юм. Тэрэ Есэгей Сындыев гээд манай энэ ехэ буряадаймнай поэт бии ха юм даа. Тэрэ нүхэрни энэ Перенягаровтай танилсуулһан байна. Тиихэдээ энэ Перенягаровнай яаһан нилээн лэ мүнөөнэй современностиин ехэ поэт гэжэ хүн зон хэлэнэ ха юм даа. Энэ «Как упоительны в России вечера» гэжэ дуунынь, ну, ямар хоёрдохи Россиин гимн гэжэ шэнги хүн хэлэдэг ха юм даа. Тиигээд энэ хүнтэй мүнөө танил байгаа хадаа, Рубальская гэжэ поэтесэтэй ехэл танилсаха һанадагби, нэгэ хайшан гэжэ, ямар аргатайгаар танилсаха гээшэб гэжэ би һанадагби. Тиигээд энэ Виктор Перенягаровтай зохёоһон хоёр дуугаа үшөө номон дээрэнь би хүтэлжэ байнаб. Тиигээд энэ би һанадагби, энэ Россиин шансон стилээр зохёоһон дуунууд. Тиигээд энэ Россиин ямар бэ даа группада гү, али юундэ үгэдэг һаа гэжэ би ехэ һаналтай, урдаа һаналтай байдагби. Тиигээд минии үшөө нэгэ зорилго гэхэдэ, Россиин эстрадада нэгэ буряад хүбүүнэй гү, басаганай гү гараа һаань, ехэл һайн байгаа гэжэ би һанадагби. Тиигээд энэ Агын Хитад ошохо бүхэндэ хэлэдэгби, энэ Иосиф Кобзон танай депутат байхадань дүрбэдэхи сроогоо мүнөө һуужа байна. Тиигээд наһатайшье боложо байна. Тиигээд бүхы һанаха юумэниинь Агын Хитадай һүүлдэнь һанаха юумэниинь, залуушуул ургажал байха дээрээ Кобзон байгаашье гэжэ мартаха саг болохо. Тиигээд ямар туһа юм бэ Кобзон? Тэрэнь туһа хэжэл байгаа юм ааб даа. Тэндэ больницада хэды миллион үгэхэ барилгада. Тэрэнэй барилгада тэды үгэхэ, зарплата тэрэнэй үгэхэ. Тэрэниие тэрэл хүн һүүлдэнь һанаха гү? Тэрэнэй һанаха, залуу үетэн ургажал байхада, поколени ургажал байхада, тэрэнэй һанаха хэды болохо бшуу даа. Тиихэдэнь энэ Агаһаа гү, али Бурятиһаа гү, нэгэ бэлигтэй залуушуул байна ха юм даа, тэдэниие энэ амархуу борхуу шэнгеэр гаргаад, тэндэ Кобзондол адли хүндэ нэгэ Первый каналда звонила, танилдаа, нүгөөдэнь звонила. Тиигээд лэ гаргаха, клип юумэ болгоод гаргаха. Тиигээд тэрэниие дамжуулганда оруулха аргатай байна ха юм даа. Иимэ аргатай хүнэй байгаан дээрэнь тэрэ нэгэ залуу хүбүү басагаяа нэгэ түлхихөө яана гээшэб гэжэ би тэдэндэ ходо хэлэдэг байгаа нютагайхидта. Соёлой арилшадта. Тиигээд мүнөө һаяны баатарынь тухай бодолгото боложо байна хүбүүдтэй һая хөөрэлдөөд ерэхэдэмни. Тиигээ һаа һүүлдэнь хүн зон һанаха байха юм. Тэрэ Арюна басаган гү, али нэгэ Бадма хүбүүн Россиин эстрадада дуулажа байна мүнөө болотороо. Тиигээд лэ энэмнай хэнэй ажал байгаа гээшэб, хэнэй иимэ амжалта байгаа гээшэб гэхэдэ, энэ Иосиф Давыдович Кобзон гэжэ манай нютагтамнай иимэ ехэ депутат байһан юм, Советскэ Союзай арадай артист байһан юм. Тиигээд тэрэ хүмнай энэ нютагаймнай хүбүү басага гаргаа гэжэ һүүлдэнь бүхы зон, бүхы буряад арад зон һанажа байха байха юм даа. Тиимэ гү? Тэрэниие би ехэл һанадагби. Тиигээд Амархуумнай тиигээд гараад байһандань ехэ һонин баяртай байдагбди. Тиигээд үшөө олон иимэ буряадууд дээшээ гаража байгаа һаань һайн байгаа гэжэ би һанадагби. Тиигээд лэ залуушуулые бэлдэнэ гээшэбди. Ямар дуу мүнөө уулзалгынгаа түгэсхэлдэ дуулаха дуратай байнабта? Ямар дуу дуулаха гээшэб? Зарим дуунуудые гитараар ехэ муушагаар дуулдаг юм гэхэдэ, энэ түрэһэн аялгатай дуунуудые фонограмма, минусовой фонограмма дээрэ дуулахада ехэ гоё байдаг лэ даа. Тон һүүлшын асуудал, танай мүнөө буряад байһан зэмсэг хадаа, энэ хадаа хаанаб даа Хитадта бэшэ, Росси гүрэндэшье бэшэ, ондоо Испани, Италидашье хэгдэһэн бэшэ, харин манай Улаан-Үдэдэ хэгдэһэн гитара гэжэ хаража байнаб. Энэ өөрынгөө буряад байһан зэмсэг тухай, тэрэнэй түүхэ тухай нэгэ тобшоор хөөрэжэ үгыт. А? Энэ хэн гэжэ нэрэтэй юм, би мэдэхэгүйб. Улаан-Үдэмнай ехэ бэрхэ юм, хүгжэмэй зэмсэгүүдые хэдэг хүн бии юм. Тиигээд энэ хүмнай хаяахан энэ юбилейный магазин соо Саана талада нэгэ таһаг байха, хүгжэмэй таһаг. Тэрэ таһагта энэ хаяа энэ өөрынгөө хэһэн зэмсэгүүдые табидаг юм. Арьман зон тусхай тэрэ хүндэ ошожо хүдэлдэг байгаша, энэ эдэмүүдые морин шэнгеэр, моринойнгоо тархи шэнгеэр, хүлбээнээр хүдэлдэг зон байдаг. Энэ гитарые би ошожо хүдэлээ бэшэ, энэ гитара тэрэ газарһаа абаһан байнаб, энэ Улаан-Үдын ехэ бэрхэ хүнэй хэһэн гитара гээшэ. Тиигээд энэ абяа юумэн ехэ һайн байна гэжэ би һанадагби. Тэрэ «Зургаан хүбшэргээтэй гитара» гэдэг дуун бии ха юм. Тэрэ хэнэй дуун бэ? Минии дуун. Үгэнүүдынь? Үгэнүүдынь Тимур Мамбажапов гэдэг манай энэ залуу. Залуу тэрэ үедэ хүл иигээд уран зохёолшод юумэндэ суглаан юм болоходонь, залуу поэт, залуу композитор гэлдэхэдэ, залуунуудынь бидэшни 45 хүрэжэ байхада, тэрэмнай залуу гээшэ гүб даа. Ямар боложо байгааб, дунда зэргын наһанай болоһон зон гээшэбди даа. Тиигээд энэ минии нүхэр хүбүүн олон дуу зохёоһон байнаб. Тимур Гамбажаповтай олон дуу зохёогооб. Тиигээд энэ Нина Октогаева гээд манай буряад хэлэнэй багшатай ехэ олон, арбаад гаран, хаяад гаран дуу зохёоһон байнаб. Тиигээд Гэрэлма Цыдыпова гээд нэгэ залуу басагантай би ехэ дуу зохёогоо һэм би. Үшөө олон хүнтэй, Түгдэмэй, Владислав Түгдэмэй гээд Хэжэнгэдэмнай ехэ хүндэтэй хүн бии юм. Олон, мүнөө һая ошоходонь байза, 130, 170 зохёогоо байгааб гү, 130 зохёогоо байгааб гү, дуунай шүлэгүүдые. Ехэнхи шүлэгүүдыень. Тиигээд олон дуунууд болонхой гээшэ, бүхы энэ буряадаймнай дуу зохёогшод энэ хүнэй дээрэ олон дуунуудые зохёонхой. Тиимэ хүнүүдтэй би зохёохоор лэ олон хүнүүдтэй дуу зохёоһон, дуулгаад тараа ябаа гэхээр лэ. Эгээл түрүүн ондоо хүнэй үгэ дээрэ дуу зохёоһон хүмни хадаа өөрынгөө шүлэг дээрэ бэшэ, дуулгаад тараа ябаа болоно гэжэ би һананаб. «Тэнгэрин дулаан үбгэд найман» лэ баһа 20-ёод жэл боложо байһан дуун. Эгээл түрүүшын дуунуудаймни нэгэн болоно гээшэ. «Хабарай үдэшэ ерэхэлби» гэжэ дуумни энэ Андрей Чимитдоржиев эгээл түрүүн Буряад драмын театрта дуулахадань, хүн зон гайхалдаа юм, энэ ямар дуу юм бэ гэжэ, энэ Андрейнай хайшан гэжэ дэбхэрнэ гээшэб. Тиигээд хубсаһа хунараа хаяжа байжа дууладаг болоһон дуу. Тиихэдэнь мүнөө би һанадагби, 20 жэлэймни, зохёохы ажалаймни үдэшэдэ Андрей ерээд дуулаа һэн, тиихэдээрээ баһал костюмаа шэдэжэ байжа дуулаа һэн. Юунэй юумэ хэнгүйгөөр дуулаа һэн, хүн гайхаха бэшэ гү гэжэ би һанадагби. Андрейнай хайшан гээшэб юм. Би түргэн аялгатай дуунуудые олон зохёохо һанадаг гээшэб. Тиигээд энэ түргэн аялгатай дуунуудые үнэн зондо хэрэгтэй гэжэ би һананаб. Ганса эндэ Оросын эстрадын дуунуудаар хатаржа байха ёһотой юм бибди. Мүнөө үеын түргэн дуун, буряад дуунуудаарнай мүн лэ энэ хүн зон хатардаг гээшэ. Тиигээд мүнөө энэ залуушуулнай ехэ R&B гээд ехэ һонирходог болонхой. Тиигээд R&B-гаар мүнөө залуушуулнай ехэ хатарна гээшэ. Тиигээд би мүнөө иигээд һананал даа, энэ буряад хэлэнэй һургуулида ехэ үзэгдэхэгүй, но үзэгдөөшье, нэгэ дутуу яда үзэгдөөд байдаг сагта мүнөө ехэ һайн юумэ энэ первый лицейн багшанар хэжэ байна гэжэ би һананаб. Энэ мультфильмнүүдые оршуулжа буряад хэлэн дээрэ. Тэрэмнай зааһаа хойшо үхибүүднай харахада, тэрэ ехэ һонирхохо, тэрэ буряад хэлэндээ һонирхохо гэжэ би һананаб. Тиихэдэнь энэ дуунай үгэнүүдэй хүсөөр лэ мүн лэ энэ буряад хэлэнэй һэргэжэ байна, һэргэхэ, но мартагдахагүй. Тиихэдэнь энэ зүжэгэй хүсөөр. А мүнөө энэ шүлэг уншаха, проза уншаха тиимэ залуушуул тон үсөөн гэжэ би һананаб. Мүнөөнэй сагта би өөрөө һүүлэй үедэ буряад хэлэн дээрэ тиимэ роман хэды уншаһанаа би үшөө һананагүйб. Хэды, нэгэ 5 жэлэй саана би уншаһан байхаб. Тиихэдээ тиимэ сагай болоод байхадань, мүнөөнэй залуушуул, минии өөрынгөө үхибүүд юумээр харахадамни, һургуулиингаа программа үзөөд лэ, мүнөө тэрэ буряад юумэ уншаха гээшэмнай хүндэ болоод байхадань, энэ радио, телевидениин хүсөөр, энэ мультфильмнүүдэй, дуунуудай хүсөөр, зүжэгүүдэй хүсөөр лэ, энэ буряад хэлэмнай һэргэхэ, хүгжэхэ шадалтай гэжэ би һананаб. Но тэрэнэй саашань мүн лэ энэ уран зохёолоо уншаха иимэ арга боломжые мүн лэ баһа ямараар даа хэрэглэхэ хэрэгтэй. Мүнөө энэ электронно техники юумэнүүд гарана һэн, тэрээн талаар электронноор хайшан гэжэ тэрэ роман юумэнүүдые гаргаа һаань, тэрэ хүн уншаха, уншаха гэжэ би һананаб. Мүнөө ном тэбэреэд хэбтэхэ хүн соо болоо гэжэ би һананаб. Үшөө энэ дэлхэйдэ инаг дуран бии. Жаргалтай хүнүүдтэнь залгадаг юм гээ. Улаг мэтэ арюухан халуун дурасахи, буруу талтай болонхой һүүдэл хүнэй. Инаг дуран мүнхэ дуран. Инаг дуран нангин дуран. Мүнөө бидэ иигэжэ ехэ зохидоор уулзажа, маниие хүндэлжэ иигээд ерэһэндэтнай бидэ баяр хүргэнэбди. Тиихэдэнь минии журналай уншагшад, тиихэдэнь мүн юрэ интернет хэрэглэгшэд, YouTube, ВКонтакте, Facebook гэхэ мэтэ олондо мэдээжэ, олониитын сайтта ородог зон хадаа манай уулзалга хаража байна гээшэ. Тиигээд тэдэ зондо хандажа, тэндэмнай илангаяа залуушуул һууна гээшэ ааб даа. Тиигээд тэрэ залуу манай уншагшадта, харагшадта хандажа, та өөрынгөө талаһаа юу хэлэхэ дуратай байнабта? Мүнөө нэгэ үедэ минии 82-ондо һургуули дүүргэһэн байнаб. Тиигээд Улаан-Үдэ хото ерэхэдэмни, Модогоевай үе саг байдаг байгаа һэн даа. Трамвай, автобус ороод, буряад хэлэн дээрэ дуугараа һаа, буряад хэлэн дээрэ өөһэд хоорондоо дуугаралдахада, ехэ, зарим зон ехэ хилайжа, муухайгаар хараха. Энэ ямар институтын гээшэб гэһэн шэнги хараха. Иигэжэ буряадаар бү дуугарагты, ородоор дуугарагты гэхэ тиимэ үе байгаа. Тэрэ үеһөө, тэрэнээһээ эхилжэл би һанадаг би, энэ буряад хэлэн доошоо орожо эхилээ гэжэ. Тэрэнэй урда буряад хэлэн гээшэмнай хүндэтэй байдаг байгаа һэн даа. Тиигээд нүгөө минии багша Бадма ехэ ажал хээ гэжэ би һанадаг би, энэ буряад хэлэнэй дээшэнь болгохын түлөө гэжэ. Алтарганашье бии байгуулһан байна, бүхы ехэ, буряадай ехэ һайндэрнүүдые байгуулһан, эсряда юумэнүүдые хуу байлгаһан байна. Энэ ехэ һайн гээшэ. Тиигээд би мүнөө энэ зарим зон хэлэхэ байха юм. Мүнөөнэй залуушуул буряадааршье мэдэхэгүй гэжэ байна. Тиимэ бэшэ. Мүнөө иигээд харахадань, энэ буряадууд, энэ залуушуул илангаяа ехэ өөһэдын достоинствотой боложо байна гэжэ би һананаб. Юундэб гэхэдэ, бидэ буряадуудшье гэжэ, олон залуушуул иигэжэ хэлэдэг болонхой. Бидэ буряадаар дуугарха ёһотойбди гэжэ хэлэдэг болонхой. Шадан ядан шаан буряадаар дуугардаг. Тиимэ, городоймнай залуушуул тиимэ болонхой. Тиигээд энэ юундэ тэрэнһээ болоно гээшэб гэхэдэ, энэ Чингис хаан манай хүн байна гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ Чингис хаамнай энэ хоридохи, ой, энэ юунэй бэлэй даа? 12-дохи. Ой. 100 жэл. А, десятилетие, да? Ой, тысячелетие. А, зай, зай, зай. Чингис хаамнай энэ һүүлшын 1000 жэлэй эрхим хүн гэжэ бүхы дэлхэйдэ тоологдоод байхадань, энэ Чингис хаан тухай олон кинонууд гарана, Чингис хаан тухай олон энэ юумэн бэшэгдэнэ. Тиихэдэнь энэ буряад хүбүүд басагаднай энэ тэрэнээ ойлгодог болоо. Энэ Чингис хаан гээшэмнай анхандаа гайтайхан хүн байһан байна гээшэ, үүндэ гэжэ манай урда тоймнай ехэ шанга зон байһан байна гээшэ. Тиихэдээ бидэ, буряад гээшэ өөрынгөө нэрэ һүлдые дээшэнь үргэжэ ябаха ёһотойбди гэжэ ойлгодог хүбүүд басагад бии боложо байһандань би ехэ баяртайб. Юундэб гэхэдэ, минии тулюур арад бэшэ гээшэбди. Анханһаа түүхэһээ бидэ шанга зон ябаһан зон гээшэбди гэжэ тэрэнээ мэдэрһэниинь ехэл һайн гээшэ. Тиигээд тэрэнээ мэдэржэ, энэ буряад бүхы ямар буряад юумэн болоноб, энэ мүнөө сайтшье хүрэтэр, эндэ орожо, өөрынгөө һанамжануудые хэлэжэ, энэ энэ саашаа хайшан гээд энэ арад зон хүгжэхэ гээшэб гэжэ тэрэнэй бодлого, өөрынгөө бодлогонуудые хэлээ һаань, би ехэл һайн байгаа гэжэ би һананаб. Тиигээд бүхы энэ хайшан гэжэ харилсаха, энэ түрэл хэлэеэ, соёлоо хайшан гээд доошонь унагаангүйгөөр дээшэнь үргэжэ ябаха гээшэб гэжэ энэ залуу хүбүүд, басагад хүмүүдэрээ һанаһан байгаа. Һайн даа. Баяртай.